កាន់វគ្គទី3ជាបន្តបងប្អូនទស្សនិកជនវគ្គទី3នេះខ្ញុំជម្រាបជូនករណី1អាចនឹងថាអាប់ដេតថ្មីដែរចា៎ដោយសារតែកន្លងទៅខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានជម្រាបជូនដែរពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងរ៉ាវនៅឯស្រុកកំពង់ត្រឡាចនៅឃុំអូរឫស្សីដែលមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបើនិយាយរួមទៅ5គ្រួសារដែលមានវិវាទវិវាទនឹងមិនមែនតែថាបញ្ហាដីធ្លីឲ្យវាធំដុំអីទេមានន័យថាផ្លូវច្រកចូលផ្ទះដែលត្រូវបានម្ចាស់ដីនឹងគាត់បានបិទរបងណាបិទរបងណាបាទអាពេលអញ្ចឹងទៅវាធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានការតវ៉ានិងការស្នើសុំអន្តរាគមន៍ទៅដល់អភិបាលស្រុកកំពង់ត្រឡាចណោះបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះរឿងនេះត្រូវបានសម្របសម្រួលគ្នារួចរាល់ហើយពីដំបូងឡើយខ្ញុំស្មានតែម្ចាស់ដីហើយនឹងម្ចាស់វិវាទនឹងតែ2នាក់ទេអាពេលសួរនាំទៅណោះមានឯណាផ្លូវចូលផ្ទះនឹងមានរហូតដល់4គ្រួសារឯណោះបាទ4គ្រួសារអញ្ចឹងឥឡូវនេះពួកគាត់បានសម្របសម្រួលគ្នាដោយគោលនយោបាយឆ្នះឆ្នះបាទអញ្ចឹងគឺជាកិច្ចការងារដ៏ល្អដែលជាដំណឹងដ៏ល្អដែរហើយយើងចង់បានបែបនឹងការរស់នៅភូមិផងរបងជាមួយគ្នាត្រូវមានការជួយគ្នាស្រឡាញ់គ្នាអត់ឱនឲ្យគ្នាបែបហ្នឹងណាតែកាលណាយើងរឹងទៅរឹងមកចង់ក្រោយលទ្ធផលមានអីក្រៅពីមុំមុខគ្នាលែងចំបាទមានមុខនៅលែងចំប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺពួកគាត់បាទនិយាយរួមទៅផ្លូវចូលដីនោះវាមាន4គ្រួសារអញ្ចឹងម្ចាស់ដីនោះមួយគ្រួសារទៀតវាឡើងទៅដល់5គ្រួសារអញ្ចឹងណាបាទឥឡូវនេះដោះស្រាយគ្នាបានហើយបាទបានហើយអញ្ចឹងគាត់ព្រមថាលុដីផ្លូវចូលនោះក្នុងកម្រិតតម្លៃមួយដែលសមរម្យដែលអាចទទួលយកបានអញ្ចឹងដោយមានការសម្របសម្រួលពីលោកអភិបាលស្រុកកំពង់ត្រឡាចផងដល់អាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធផងឥឡូវនេះពីគីទាំងអស់នោះគឺបានស្រោះស្រួលគ្នាដល់ដីដល់ដីក្នុងការលក់ក្នុងតម្លៃមួយតាមទីផ្សារដើម្បីបានចូលទៅដល់4គ្រួសារផ្សេងទៀតបាននៅខាងផ្លូវដែលត្រូវចូលដីហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងករណីនេះគឺកើតឡើងនៅក្នុងភូមិអូរឫស្សីឃុំអូរឫស្សីស្រុកកំពង់ត្រឡាចខាងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងដោយមានការសម្រុបសម្រួលការពីម្សិលមិញនេះនៅសាលាស្រុកកំពង់ត្រឡាចក្រោមវត្តមានលោកព្រំប៊ុនធឿនអភិបាលរងស្រុកតំណាងលោកវ៉ាន់ស៊ីផាអភិបាលស្រុកលោករស់វុទ្ធាមេវិជាការកោរិវថាស្រុកលោកស្រីម៉ាងសុកបាទប្រធានការឡាយនេតកម្មនិងសម្រុបសម្រួលនិងវិវាទមូលដ្ឋានស្រុកហើយក៏ដូចជាលោកជាវណ្ណាមេឃុំអូរឫស្សីរួមទាំងពីគីទាំងសងខាងបាទមានទាំង4គ្រួសារនិងម្ចាស់ដីនៅឥឡូវនេះពួកគាត់បានស្រោះស្រួលគ្នាថាអូខេឥឡូវនេះកុំឲ្យថាវែងឆ្ងាយទៀតខ្ញុំព្រមលក់ដីជាចំណៃផ្លូវសម្រាប់ធ្វើដំណើរទាំងអស់គ្នាណែបាទអញ្ចឹងគាត់គាត់ដាក់នេះគេការមុនផ្លូវអាចដើរចូលបានប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះអាពេលលេងគាត់បោះបកគោមកវានៅចំកណ្ដាលដីតែហ្មងពិបាកដើរពិបាកធ្វើដំណើរឥឡូវនេះគឺបានស្រោះស្រួលគ្នាហើយអញ្ចឹងអបអរសាទរផងបាទអញ្ចឹងអ្នកជិតខាងគ្នាដូចអត់មានអីទេតែប៉ុណ្ណឹងបាទដី1ម៉ែត្រ2ម៉ែត្រហ្នឹងដូចជាមិនទៅច្រើនទេអញ្ចឹងដីនេះគឺបើកផ្លូវ2ម៉ែត្រណាបងប្អូនបានបើកផ្លូវអត់2ម៉ែត្រដែរនិយាយរួមទៅ2ម៉ែត្រអាចនឹងមកលមមកង់3ចូលបានណាម៉ូតូក៏ជិះស្រួលដែរវាអត់សូវប៉ះរបបប៉ះអីហើយមែនតើនៅខាងក្រោយដីហ្នឹងមានដបង4គ្រួសារយើងយល់គ្នាលឿងស្រឡាញ់គ្នាទៅហ្នឹងហើយវាជាធម្មតាយើងការរស់នៅពុំផងរបងជាមួយគ្នាអញ្ចឹងហើយបានជាគេជំរុញឲ្យមានការចុះបញ្ជីដីធ្លីវាបានលឿនហ្នឹងដើម្បីអីដើម្បីអញ្ចឹងណាទីខ្លះអត់ខុសទេម្ចាស់ដីគេអត់ខុសទេពីព្រោះថាដល់យ៉ាងម៉េចពួកដីគេមានព្រមមានអគេត្រឹមត្រូវគេវាស់មកបាន20ប្រដៅ10ពេលត្រឹមត្រូវឧទាហរណ៍ណាបាទប៉ុន្តែនៅក្នុងព្រំដីគេទៅសេមកដាក់អញ្ចឹង10ប្រដៅ20ឬក៏ប្រដៅ5ប្រដៅ100អញ្ចឹងគេត្រូវតែបោះបង្គោលភ្លើងបង្គោលអនុឲ្យវាត្រូវនឹងហើយបាទប៉ុន្តែអានោះវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងច្បាប់វាត្រូវតែអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែបើសិនជាលក្ខណៈយើងយកយល់គ្នានៅក្នុងកម្រិតជាអ្នកភូមិផងរបងជាមួយគ្នាយើងអាចថាឥឡូវយកតែ9បានហើយខានរបស់9ដែរទៅបានម្នាក់1ម៉ែត្រចូលគ្នាម្នាក់1ម៉ែត្រទៅណាដើម្បីអីដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងនៅខាងក្រោយនេះដែលគាត់ជាបងប្អូនជាភូមិផងខ្ញុំជឿថាមិនម្នាក់ឆ្ងាយទេសិនបងប្អូនឯងនោះឯងគ្មានអ្នកឆ្ងាយណាទេសិនតែបងប្អូនឯងពីដបងឡាគឺដីនឹងតែមួយទេឧទាហរណ៍ណាបើតាមមិត្តគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ដីនឹងគឺតែមួយប្រជាទេមានតែម្ដាយឪពុកចដូនចតាយើងនោះឯងចាពេលនឹងកើតជាកូនកើតជាចៅកើតជាក្មួយកើតជាទួតលួតអញ្ចឹងទៅបាទអាពេលអញ្ចឹងចាចែកតតគ្នាចែកតគ្នាអើយកមួយឡូដីក្រោយនេះមួយឡូមួយឡូអញ្ចឹងទៅត្រូវមានផ្លូវណាបាទមុនបោកស្រោះស្រូបគ្នាអាពេលយូរយូរទៅឆ្លូគ្នាបាត់ផ្លូវអាហ្នឹងក៏មានករណីដែរបាទពេលខ្លះបាត់ផ្លូវនឹងជារឿងមួយពេលខ្លះហ្នឹងផ្ទះខាងមុខហ្នឹងទៅគាត់អត់មានលទ្ធភាពពលុដីឲ្យគេអាពេលក្នុងខ្លងគឺដាក់10 150អីទៅហោះអញ្ចឹងណាឬក៏ប្រហែល20គេមិនយក10 120បាទគេមានដឹងថាដីហ្នឹងគេត្រូវកាត់ផ្លូវចេះមួយចេះពីរអាហ្នឹងយើងសុកចិត្តឆ្លូគ្នាឲ្យបានមុនបាទយើងត្រូវឲ្យដឹងអាការធ្វើលបងអាការធ្វើប្លង់ដីនេះត្រូវតែមានភិក្ខុទាំងសងខាងស្រោះស្រួលគ្នាបានគេវាស់ឲ្យបានគេធ្វើឲ្យបើសិនជាអត់ស្រោះស្រួលគ្នាទេអត់យកស្របទេគេមិនអត់វាស់ឲ្យទេបាទអញ្ចឹងគឺជារឿងមួយបាទព្រោះអីខ្ញុំក៏ធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ដែរដីម្ដាយក្មេកនៅខាងគឹមស្វាយនេះ
pê để kia thua là bố nó ở hàm khoản kia đình cất thá đây kia mà chẳng riêng tiết kia ăn ở nhà áo dương thua đồng nào ban lâu đồng gà vì muốn thua đồng nào ở đây kia đúng bên đây thua đồng nào đây luôn đây luôn đây mới ban đồng mà mai trường nữa mà mai cả lá luôn là pê đây mà chẳng riêng tiết kia thua là bố anh mới te anh phải tàu trồ mà anh trong số thang đây đứng pì đào máu giang mà chẳng má phụ phơi khang khối cái bác đỏ pì mai hay bên khang bốc ban đồng mai cả lá chẳng mai tịch tôi chẳng chúng có bạn từ so su nom hay sản phẩm mình từ thay có su tham không cả này vẫn không dương thang vẫn có khó đá được sai được cái thua lập bong khang này kia vô play nó cái thua lập bong thứ về về si chơi môi chơi pin vẫn dương không cả này cho cha không bay lập bong đang hát trong thua lập bong ơi phù vinh ơi mình vinh hay dương thêm đây là khang khỏi đây phi mẹ chơi môi chơi pin đó chẳng dương vậy kia tức không cả này thay chia chia học nè đầu bây giờ bạn play cho cái việc thông tình và nâng việc khó đấy ta bắt đấy thử pi mai thử bao đã ra pi mai đấy bắt đây là sao đã kê cặp phun ở phứ kê sầm non rừng ta hái nhưng ta hàm khoát kê phó nè nhưng là xu non kê phó ngày thời nhà thôi phun khum kê mình áo phứ biết anh nâng dương trong khối anh nhầm bài chế mười một ni lên trời anh nâng cọc cao chia nhẹ te khăn ngốc anh nhẹ te khăn gối luôn ni này luôn ni đó là hôm nay vậy này này và ta đâu có được luôn ni đấy sầm lọt ruột ni phải nó cạn đấy chứ cái đó và ta phụ quan mình đây ni là hưởng phụ quan nhưng tập không mình ở quân là nâng việc tập bên đang hay hay cả đá sầm bốn nè đây một đây khởi đang ừ ba nhà hàm phơi luôn một mốt phơi mấy đó จ้าอกุนอะไรนี่นี่เข้มส้มปตอตะการกะดันในมวยเตี้ยแต่การล้างในทางดิทนีพนมเป็นเตะแปะปอนจมวยนังกาเราอู้เราตอมเราบอกไปเชียร์ประวัติเตี้ยหายกาปีมาซอลมิงในจัดสลาตัวสไวไพรจ้าอะไรนี่ในทางจัดสลาอันตรเตวีเป็นมาดองได้ไปเชียร์ประวัติกวาดบ้านเลือกล้างทางอาชีพก็ลุ่นโดจมวิ่งรบบองจ้าไปเชียร์ไล่อันตรเตวีคอมปงใต้รมลบจันจามเพลย์ดัดตกสำหรับเสด็จดาทำไมจึงได้นักกินกินสลานังอ่ะทุสในกระจนจันจามเพลย์จมวิ่งรบบองสำหรับเสธมาเจิงชมวิญวิเชลัยอันตรเตวีตราบานอชีพกอจ้าจันจามพลดตั้งลวดอ๋อแตงสรงแต่หายจะได้ในชมวิญปาริเวนวิเชลัยอันตรเตวีจันจามพลสำหรับซาซานุซาดาดอยทำไมเจิงในจมนัดบันดอยพลเล็กปรามร้อยกาสปีไกลหนึ่งพลใบรอยดับปรำปีตราบานประชีพรอดยกจมนัดจันจามพลโรคซีลุโดหนึ่งดะพญามุโตเลยจันจามพลแต่มดองปัจจุบันได้รู้ในจมเฮียงสาราบันปราไปดังท่าจิงจามเพลนี้ก็สำหรับตกอ้อยซาซานุซาดาเหมือนแม่นตกอ้อยอาชีวกรยกจมหนึ่งนี้ประกอบระบอรอกซีลอยปรอดบรรทัดท่าพิจารณ์จมวิญระบองสาราอันตรเตวินี้อ้อยแต่มีเนี่ยดำน้ำชมมอตโต้หรือรถยนต์โจติ้งก็ตั้งแต่บังกอกาเกาะสเตียจราจรแต่มาดองได้ทั่วอ้อยปีบะฉลองกัดจากคลังนะกวาดบันเลือกหลังจังปรนักบันนุบันปรับไปดังท่าเฉียงรถง่ายกดแตงแต่สังเกตเคยซาซานุซาด้านนเลอเพลทนอได้เฉียพลอัติเพียบสำหรับยินยนต์เพื่อดำน้าแต่มาดองหายจีบกอหมดภายในเตี้ยเหมือนจำแต่ลุโดนุร้อยเมียนแตงกาช่องแซบังสำหรับดับพญาหมดโตนเลอจิงจามเพลทแฮมติดพองจ้าจีมวยคะแนนนี้โลกสับสบพองอภิบาลร้องในกันนะอภิบาลขั้นตุกอกบันเหมือนจีไอดังท่าจมพูบมันฮันนี่ได้เนี่ยท่อกลมป้องแต่อนุวัตเชียบันดาบันดาห้อยตีตั้งดอยซาตายตีตั้งในขนมบุรุษฮันขั้นตุกอกมีนชานกันไหนให้ติดคลังคละจ้าบันจูนดำนังหนึ่งคลาเตี้ยเนื้อเหมือนตอนจูนดำนังในลายนุเตเพราะท่าการลุโดนเลอจิงจามเพลนี้คือมีนกาเปะป้อนดำนังปัญหาสำหรับทนอกซาเทียนน่ะให้เนี่ยท่อกบันกระกู้ปีจีเพียบระบาดจีบก้อนหลุดโดผ่องแดงดำใบตกไปอัปกวาดรกตีจังทำไมขนมกาประกอบระบาดชีวิยังมีการอนุวัตปะปอดดอลปชีประวัติโลกอภิบาลร้องมันเหมือนต่อท่าขนมกาในเนี่ยทอจอในนอมห้อยเนื้อแต่เหมือนสนับหนึ่งจัดวิธีนาการก็ได้แต่มาดองจมพวกปัญหาในได้ปชีประวัติบันสมนมปออันเนี่ยทอแปะป้อนเมตาช่วยจอเรียบจำสนับทนอบจมวิญระบาดมิเชลัยอันตรเตวีพงรถแทนฉันจำสับเพลย์สำหรับเสถมาเชิงบัตรอหอยดาจาแต่ชีวกอดันลุ่มรุมโลเพลย์อ่ะแต่มาดองจะฉันอันยาเท่ากับกวาดบานไปเจาะได้กวาดกับบานจูนแต่นังได้ปันแต่กู้แต่ตกไปแล้วกวาดขลังดำใบไอ้พวกกวาดนั่งบานแต่รอกระไรทำไมพองผัวดาจาแต่บาร์เซนจีเยื่องอัดมีนจูนแต่นังแต่กวาดเต้แต่ดอจ่ออันหนุ่มวันวิธีนาการก็ได้ตัวแต่มาดองจะกวาดกับบ่าโดยขณีได้ผัวดาจาแต่ชีวเพียบหัวไงนี่ก็เหมือนซื้อสกสนกสวดโดยขณีได้จังมีนแต่การเลือกแรงการยกโยนคณีเหมือนติดเหมือนติดตือดำใบยังรู้นึกหล่อถึงอักขีจ้ะอ๋อคนชราเนี่ยสมัยมันแม่นท้าเออสมัยเขามียืงทรายนั่งดำใบไอ้บองปองไปเชียบรอดดักมุกระบองหรือก็มันจอยบองปองรู้ที่บองปองเพื่อไว้เวตตามมาไว้ในเจ้าท้าท่าการกำหนดโดยอาภิบาลรองเหมือนกอดบานเลือกหลังไอ้บารองคันตัวเกิกไหมเนี่ยกอดบานเลือกหลังก็ท่ายืงมาในน้อมชราได้ฟีเมนมีดามากระไรนั่งไอ้เป็นชราปุ่ยตัวตัวเกิกชราได้นะแต่ทอมมุกก็นึกนึกน้องตัวเกิกได้เถอะใช่ทอมมุกเท่าไอ้เนี่ยบางครั้งยีรุ่มต้องมุกสลัดทำมุกอะไรดูสะอาดนะยองการมุน
dương nè riêng là thôi một đêm lâu không một sả lá ăn miếng này bà tay kia sả lá sả bộ kia sả lá cái thôi cho top tại mà đòn bà anh nó không có mà đăng giờ mấy cho ma đây à pì bông phố đáo cho à pì phải ăn trắng cho à kia sả lá xem cái thứ đọt top không ăn vậy luôn sầm nè anh nó biết nó cả nấy vậy vì ai đang phải bỏ cho mùi tim mũi sả lá liền nè tì pì khang à nhớ thôi nó không mua thàn nè miền đôi chi khang của ba rồi cho hết á miền đằng hàng khăn này chẳng từ miền đằng chia gà pia tới miền đằng khác đau vô bờ xì điện khi đau vô bờ xì tam tổ tam ấy chẳng từ chia thay xì vai môi pì đứng riêng còn mặt đằng nằm mặt tay còn hà rụp hiệp ní cơn trâu đi bị tràn hết chung chưa hay bông phôn nè để lúc không lá khi ở bài chất vào màn đấy khi bông phôn luôn hàng khéo luôn vì ở khóc nê bị ca tiêm tiên nè luôn hàng khéo xá hai đằng nè luôn là không xa đi ở bị ở khóc nê vào màn này lấy bông phôn mình chưa xuống nè là không xả lá gì này kia chua tốt đi cái bắt đo chia sỉ ba ao sỉ la riêng chia một trăm khái nó không bằng hai pi rồi là la được bây giờ la là tam khai chết đây nó xuống cướp tôm nó không lại đến xuống đặc cái sỉ ba chết đây tết đại khơi miên ca lụt đồ nó càng kéo lại cho đến sờ sờ nó sờ mà hộp chọc nó càng kéo trở nè chúng chưa ta đập lỡ đập đại quạt tham mình trăng ai lụt đi mình trăng lụt gì mất phụ quạt lụt nó không sỉ lại nó quạt băng lụi hai nên là càng kéo sỉ lá đại băng lụi băng tàn tích đuôi ai là càng chơi môi chơi pi sẽ đập nó bay chấn của tôi hó nè nhưng còn mình đang thay lụi phụ quạt băng phụ thom đá đã lụt đẹp nick chưa tham miên này vô hay lụi rồi và ta đang lôi bàn là ná dương mà đắng cái này là không rụp hiệp mỗi bờ sân chỉ dương riệp sản đập nó vì ta riệp riệp là tập ngọt và ta còn là thở phở pi là không pi là mỗi đồng bây giờ riệp bàn trầm từ phụ ấy đã mà chơi hói miễn ấy lụa to to kia vì môi tầng môi ớ đã lụa đá lụa đá lụa đá cho tới pin trần đằng hai pin chấn quả tệ này đôi chị ở sư chị là cái nạn thua chị tột rừng nơi lơ phở nữa thế nè mà mỗi người lắng ở hải bà này bà đạp pin sơ lá quá thôi mà đá ta còn lại nam mà đủ chấn ta lụa ơi và dùng dục dục bằng phổ đai bên thay đi và thay bản thân thì không cạn đây để kia riêng trong đập nó nóng với tạo tạo nó mà tốt đắp sao đấy nên nó khang khéo mình khang khéo tiết chả trong sai đã anh ấy về khi chưa tham mình ở bẹp con là đang sờ lá anh đang lưỡi và tay không cạn đây cạnh mấy dương còn đứng đấy và bản thân thì nhà thôi lục thưa cả ông rùm này nó ăn được không còn đặt ná anh đang ngồi dương tua anh qua tạo đang đây và đôi mình ập ba rong khăn tôi có ẩm sẽ đá bản thân là bàn to chưa đừng đang hái nở rừng ru nở lụa tiếp nâng nâng ai mình bị thiên là cả mùi xe nhé nè và tại dương mà ta thay thao bán đây bóng phố lụa tam và tết tam con ấy nâng về thoa mà đá chỉ phiếp về thờ tài cuối cùng con của sao dương phải chạm thằng ấy nè mẹ đợi ấy đi và tại quả tham vì khác vì phải xây xài phí vì phải bắt bằng sự đập nó phải vì ai đang có xe ấy là mối với chị bạn hà đài bộ thả tam bán môi chúng luôn đợi thịt phụng bính nó tam khăn mình mùi nâng mũi có bảo dùng khăn từ lửa ca riêng trong sự đập nộp này được được càng bọn xong mà sợ thì cả môn này nhé nhé lấy thua đi bọn cho bọn sẽ ra lỗ nè và dân bây giờ tạm đọc bọn đôi kia vô tham vì khác play môi chùm nốt thông để tại vì dân bước đi tu cho mất lắm à vì bước bên đó nè mà tô lan trọt phong ai phong bên tầm bà sai bên tầm đăng à vì bật tu ta sẽ la riêng ọt mờ ngã mấy cái này ai chẳng này à con trai bóng phố tù này chân xa phô là miền chưa bật to đi khi càng khai cần đà vì vô thai đám khu chùm đá bị bác khai cần đá lúc bàn lực làng chê hay có chi cầm đất môi đồ lo đá sẽ nghe bóng phố và chi bà rốt hay có xong rắp nó có ba ạ nó vọt bắp của đôi chi nó có ba bầm ra bóng phố và chi bà rốt đây đó màn lực mặt clear chạy group bó nó có ba đánh ngó đấy tụi tu ban bị bình đăng chán bị bóng phố và chi bà rốt miền này thả bóng phố và chi bà rốt nó không được tham tục chất nó có ba lại chưa chạy là lên nó có ba lại miếng sẽ đây sốc lên nó có ba miền ca số ba chất cho môi tần năng có ba nó không được tham đôi chi này nó không được tham năng cứ miền tê bà bọt là mưa bà nia nia lôi chọt plan ở phía hàng sai thì đam nông đời sai đời xa đại phía đại bóng phong bị chia rót lúc đạp phía bình đắng cứ ăn ở quán bàn trở lại chẳng phải khác lực lao thảo bỏ hồn ông đại miên bị bình đắng ấy đi hay cùng kết thảo bên bật là mưa mẹ nó miên đi miên đi khí hay xua ta hai đấy bạn miên bị bình đắng bị chia rót có đạp phía bình đắng có đạp thảo miên phương ra nắng lên đi xây kia và phía khác là bài ca phía nhau mà sẵn lờ bỏ nó có báo bị bình đắng được không khai đi miên tạp phía đi úi lộ mẹ khai nó bỏ nó à bây giờ phải đặt mới chạy đây nếu miền ấy bật là bên đường nhóc bên tận đằng ai xua ta hết ấy ban chị ở miền bị bản đằng chẳng bóng bóng chưa đạt một đạt dọa thử đấy nó bị miền ca phải đặt mưa chẳng đấy nè bà à về là làm bài cá bật là mức sâu ở miền đề xây cả sâu tận ngon đôi cặp lại cái lì lắng bà bật là bước sâu được á mặt tay mà tôi không bàn tay nó sấy trao luôn nó bị trường chân người ta ca bình chén này cái nông sản đẹp bát là tập hợp bật bật ca cho năm pin bò là phải bún rồi bò sau cả thằng nó có ba khay cần đá và cả pin mà sơ mình nhí khay cần đá cứ miền ca đặt nom đòi luôn đom sản đẹp tôi chưa sợ chất sau cả nó có ba khay cần đá hay cái nông nút khi thay đom cua chụp đá bị ba khay cần đá có ba lượng là thà ca đại dương ba bầm ra bom bom bơ chia bò nó không mùa than cứ chia và tập một cách đây mình ai và cái bàn robot nó có bàn nó có ba chít đại bẩm ra từ lời về sai sân để sốc hay chạy đánh là có ba chiếc là lớn ít có tổ tụi bàn cao ta chùm nuôi cầm lăng ca pi lập bạn nó bị bóng phôn ôm phu
đại khang bị chia cà phê này chẳng bị khác nó có bán có gì luôn tới bà cất vì cả đặt thôn thiên có vì mình toàn cũng còn lại đây chẳng mình ca chùm nuôi chui tràn anh mà sơ mình có miền vật biên là bao lúc ở đông này ai trai cầm khuyến để chị kết nó cao nó có bà chết lúc bạn chơi nó không phải thì nó đã bày bằng hai cái đồ chị ca này nó tôi đo mặt đây nó có bán được không khai cần đá nó tôi ban được ca dục chất độc đạn nó càng nghe chi bật thay tiết hay ai đâm cuối trong đó lục tay thì mình ca dục chất đạn lưu vị sai sản xuất này chỉ thoa mà đang được không một than nam mũi bởi sân chỉ sân được sọc miến sân được sọc mà ai nọ được quát bạn chọn chuyên tí chứ ba chỉ bay nhà hai ca láng vì mình sẽ chọn sẽ hỏi đề đôi chân này khởi thạc khai cần đó cơ rút rõ bật là mơ môi trầm luôn cứ bán phương ca nghề lươn lõ bản chân sẵn không thả bần to bây giờ cả cam đồng bản thang tiết bây giờ dây ẩm phí phù mà sang khai cần đó cứ chung bình phương bình chân chìa phùm than mũi chìa ti trang mũi tích tiết khá chỉ trông này hay thử là vô bởi liên hợp mấy đi hết đấy miền bóng bộ chìa bọn hai con lúc chập đam rít tư rít tư từ kia kia khai cả đá này hãy bóng bộ khá có quá tình tiền nơi khang khai cả đá trả này số bệnh nhóm cả bốn nơi tầm bánh lớn tên nơi khai cả đá được kia này từ kia và ai đâm từ kia lùa đông sau này tù xuyên sự chất ở dựng đài chẳng nếu thôi mà ná khai cả đá bởi kết vì tùm hôm này phải đấy vì mình thông mà má này bà thái vì về ở con trăn không tại bộ máy bom ôn nơi khang khai cả đá rị đi trong phút mà tập hoa đại miền ca đất non đại đóng cuối chúng ta nâng độ sông ca nó có ba khai còn đá hay nâng khang cầm lăng vượt hạt nâng khang khai còn đá vì vua tháp bọn là mơ môi trong nguồn thở bàn tụp sạc bàn lươn hay sẵn không tham bản to về cả cam nông thèm tiết là bây bỏ sạc đầy sốc nâng sạc đầy tư chưa tục chất là bom hồ chìa bọn nó không tất đây là khai còn đá ở con trăn bình chập tập phần đắng đã xoay bản to tiết được dàng nào chà sao mà rương tiết chà nâng khăn ông đi thịnh phân bánh bẹp bọn cho mối nâng chân sang sai pin nhẹ cứ quạt bàn chi mà tố một cách co sau ở cách co mà tô pi bờ đó mình nhẹ đã quạt tục mà tô nó không đam đam hay đam thanh nào tức là đam bay quạt lang thanh nào nó lang thanh nào tự do tập thanh nào ta sẽ tập mơ mau vĩnh cái của bông cảnh xong tô quạt cha hay cứ bờ đó mình nhẹ cha cứ quạt miên một đầu chỉ nhẹ lang thanh nào chi mà tô tự cho cha cầm đam thanh nào cha rồi lang đã tập nào có bàn lệnh một chân sang sai pi nhẹ chi mà tô một cái rương khơi thay chỉ ở cả lõ dùng lập thưa giờ cầm một phép cách co sau cách co một tô chả tây ban nè thưa đầm ná cho long cắt bật tia khơi sai chào ló ba từ đó bị chia bờ rót nâng sầm tắc lòng bớt khót luôn ban mà nè chả hai cái này phong đai ban cả lang cả pi về liêm máu bay rồi xiết ngay tì đập đập pi hai thứ năm pi một mà phải bốn sân nơi chấm nơi cao đảm thanh non việt sài phong bay tì tối sầm cắt bay so khăn đằng cao chân nông cơ miền chmu ở yin ayu sai sập ra mối chân miền một đầu bò chỉ nhẹ lang thanh nốt sạn nơi phom karang don tây sang cắt trong trái pí khăn po sàn chày tam đầu pop qua miền bị chân nông cơ bàn lại đăng tham môn pe cắt hai đục quan man chim một tô mẹ trim sang chà bọc hai mới đại miền sạn lấy phnom penh mùi a ấy học sập bay đường sôn bảm buồn tại chốc karam đam thanh nốt nơi việt sài rồi cả lang đã tập thanh nốt khi nãy quạt cổng pong nơi lơ trong thanh nốt còn lệnh một chân sang sai pí nhẹ chim một tô một kêu mình qua mẹ một chốc có ba một tô quạt hai chân sang say mà nhẹ cho thưa sự cảm ạ phiêu cạnh co một tố ra ban nhẹ thưa đầm ná cho long cắt bật tiệc hơi say chào lao phá từ đó bóng bồn bật chia bó rộn nâng cầm lăng xe mặt cách bó bây xó lòng bọt khọt luôn chân sang say ban mà nhẹ nôm dọc từ xuân nôm nâng bó bây xó chùm nạ bạ bộ mà nhẹ tiết rụt kịch luôn bắt sửa máu tay mà đồng cái cắt hai chân rung cơ ban một đã bị bật đấng chả nơi bó nó có ba rốt đã ba bây xó làm bây xe mặt cách chặt ca tam nỉ tiệm vị thí chùm nạ chân sang say xe mặt cách cầm phong tại thơ ca xã xua do chùm lói nâng xe chiếu tam chập bạ bộ mình nhẹ tiết cầm bông tại rốt kịch luôn chả bà hai cháu nó có ăn đăng tham mà chả nên lời trong thanh nào đấy nè chả phù hợp phải nhưng mà từ mơ lỡ chả khơi nhỏ cả là ô ô tình nó nghe mà tô chọt chọt mình là cái khơi sao chả xạ mơ miền nè bông bông bị chia bà rốt chỉ cách sẽ chào lao pinh nâng tay nó sẽ bị trong thanh nào chào ôi bông bông này cho thôi mà đà mà tôi gọi mình cái bật mình ấy trâm thấy chả nên mà tô gọi chả như rùm tới khai chờ đột cắt đi cứ sụp bố nà bông bông này quạt tới chờ đột tự ấy nâng đạm mà tô nó phứ hay quạt đá mà tầm mưa mà chai là nó bà chẳng hỏi bạn chỉ kỳ lực lá ngang khá vì muốn nó mà tố đạn lăng mà mình mà đấy nó đại bạc đầy thì rồi sao đã bị chơi mình lập bay mình ấy bông bông qua cực tập bị phương đồng nam ca sẽ cắm còn đại phò lấy gì chẳng hoàn muốn nữa nè mà bởi con ấy ở bên ấy chi đã cho bột phải lọc rớ là đằng rồi là nà đây và chẳng bị là về chữ rừng mùi đại bông bông đưa này chân châu là mình ca phong bài giác ở bán phố của bột ha bị khá dân về tốt trận bàn này và bị khá thắng bị xu nóm à mấy bạn lụi kia mà cha mà tục bà hai phê lụi đà bây oi chết sả lành là bó hả ọc con chả đàn bông phôn dù này chôn vẹt thì bây đà phê xâm ra xong rồi nhạt xâm ra mình đến sấn chục nên vẹt thì bút đai chỉ vẹt trong cả đời.